E ta bira un bunita proyekto kaminda no solamente nos lokalnan por bai hasi uso di dje regularmente pero tambe turistanan ta bai bishita e área aki mas frekuente. Ya kaba tin un gran kantidat di turista ta bishita e anker aki i e intenshon ta pa krea un fasilidat, un área multifunctional, multifunshonal, kaminda lokalnan por hasi uso di e área aki tur dia regularmente. Evenementonan por tuma lugar, e fiestanan nashonal ku Joy ta organisá kontinuamente por bira aun mas grandi pasobra nos ta bai ofresé un mihó área, un mihó fasilidat, un mihó infrastruktura pa tene tur sorto di evenemento na e área kaminda nos ta. E proyekto mes, kiko e proyekto ta enserá? Nos ta bai konstruí, nos ta bai traha un speeltuin kaminda muchanan den e bario aki, den e área aki por hasi uso di dje. Ta bai bin un sekshon pa hasi ehersisio. Nos ta bai pone un área tambe kaminda turistanan por haya informashon di Santa Cruz pero tambe di di Aruba. Tur e informashon ku nan tin mester di dje. Tambe nos ta bai bin ku tribunanan nobo pa ora tin e weganan popular tin tribunanan kompletamente nobo. Nos ta bai traha un bunita dèk di palo patras tambe kaminda lokalnan i tambe turisnan por bin hasi uso di e dèk pa relahá i disfrutá di e bunita paisahe i tambe nos lo upgrade henter e área aki ku bunita landscaping pa perkurá pa nos tin un bunita área pa tene tur e tipo di evenementonan aki. E kolokashon di e anker di oro, òf no sa si e oro, pero e anker i presensia di esei den e área aki ta nifiká básikamente ta un punto pa topa. E ta un punto pa lokalnan topa otro, pero tambe ku potensial grandi pa mas bishitante topa nos lokalnan tambe. I ta p'esei mes e fase dos ta duna mas realse ora i tambe na e konsepto ku tin tras di e anker einan, básikamente. Pues finalmente por yega na un otro etapa pa duna e pleinchi aki. M'a komprondé ku ta nòmber Deto Varis, korekto? Sí. Pues pa duna e pleinchi aki mas realse na lokual ta e konsepto tras di e ankernan, e punto rekonosibel unda tur hende ta topa. Mi ta kòrda bon bon ora ku nos sinta aki bou komo mucha nos ta weta yen turista bin nan ta para den skina aki nan sa unda pa bai riba bou nos ta puntra nan may I help you? Pasobra e prome ku nos bisa si nos por yuda nan. Anto nan ta puntra unda natural bridge ta, unda natural pool ta, unda parke nashonal, unda e caves nan ta, e grotnan. I anos ku sigur sigur nos ta komo mucha nos ta semper nos ta ta yega anto aserka nan komo un bon rubiano di kurason i nos ta sinti nos bon ora nos Meskos ta bo famianan ta. Nos a bin bek riba e weganan popular. Nos ta gradisí e famia Varis, sigur ku den prinsipio ora ku nos a bin ku e idea nos a pone den kombershon i nos a konsiguiendo e tereno aki i pone e palo di seba kual ta un di e ikonnan di weganan popular. Así ke gradisí famia Cruzé di Urataka Doke pa a duna nos e palo di seba aki. Asina ku e weganan popular a kumsa i den esei a bin e anker ku nos ta weta kinan, e anker di oro kinan. I nos ke gradisí señor Rochi Varisto ku nos kinan. Un aplauso p'e. Ku ora ku nos a aserk'é pa sa e anker aki nos ke hasi algu bunita p'e i el a apseptá di biaha esei. I einan e tur e kos a kumsa riba un Facebook huntu ku su sobrino Michael. I nos a nos a hasi un entrevista ke kos ei pasobra nos mes anto ora den esei mi a topa ku Dangui i mi a bisa esei e idea dilanti i di biaha el a bini riba esaki. Si tin un kos ku e pandemia a siña nos, ta ku nos no por sigui hasi tur kos manera nos tabata hasié promé ku e pandemia. Turismo ta bai bon, pero nos sa tambe ku nos no por keda atraé e turista ku ta solamente interesá den nos beachnan. Turistanan awendia no ta interesá den esei so. Bo tin ku ofresé nan algo mas. I esei ta lokual ku e proyekto aki ta bai ofresé. Ku e turistanan, manera nos a tende kaba di Joy, hopi biaha nan ta kinan kaba, pero un djis kinan ta bai tin un hoya di un proyekto ku nan por mira, kaminda ku nan por topa ku e poblashon lokal i den kurason di Santa Cruz. Mi ta kere mas nos no por pidi. Mi kier felisitá un i tur ku a traha hopi duro riba e proyekto aki. Mi kier deseá boso hopi éksito pa finalisá e proyekto hopi lihé si por. I mi kier gradisí un biaha mas kolega Dangui. Un biaha mas, pabien ku e proyekto aki. Masha danki.